Selamat pagi, matahari. Selamat pagi, hutan. Hari ini pasti indah, tetapi udara terasa panas karena banyak orang menebang hutan ini. Ibu Cempala Koneng datang menghampiri. Sang ibu melihat si Cempala Koneng sedang asik terbang dan bernyanyi sendirian di hutan. Sang ibu burung bercerita bahwa hutan tempat mereka tinggal sudah semakin sedikit karena banyak ditebang manusia. Persediaan makanan di hutan menjadi semakin sedikit akibat hutan yang gundul. Kamu sudah cukup besar untuk pergi ke kota. Kamu bisa bernyanyi untuk orang-orang dan meminta upah buah-buahan. Tanpa pikir panjang, si burung Cempala Kuneng pun segera pergi ke kota. Di sebuah kerajaan, tinggallah seorang putri kerajaan yang bernama Laras. Ia sedang bersantai di taman sambil menikmati harum dari bunga yang tumbuh di taman. Sesampainya di kota, Cempala Koneng bernyanyi sendirian di tengah kerumunan orang. Ada burung berwarna cerah sedang bernyanyi di tengah pasar. Suaranya merdu sekali. Setiap hari, Cempala Kuneng bernyanyi di pasar. Jika sore hari tiba, dia pergi mencari tempat untuk berteduh. Harum sekali bunga di taman ini. Udara yang segar dan angin yang sejuk membuat hati tenang. Cempala Kuneng terus bernyanyi dengan merdu hingga raja mendengar kabar tersebut. Aku mendengar ada burung bersuara merdu di sekitar kerajaan. Aku ingin burung itu tinggal di sini. Sang raja memerintahkan seseorang untuk mencari burung itu. Hari mulai sore, si burung Cempala Kuneng kembali ke tempatnya istirahat. Tidak lama kemudian, utusan raja menemukan Cempala Kuneng di tempatnya beristirahat. Betulkah, kamu burung yang bersuara merdu itu? Sang raja ingin mengajakmu tinggal di istana. Tentu saja aku mau. Besok pagi, aku akan pergi ke sana. Keesokan harinya, pagi-pagi benar, Cempala Kuneng sudah terbang menuju istana. Selamat datang burung kecil. Tugasmu hanya satu saja, bernyanyi dan menghibur. Sang putri raja mendengar nyanyian merdu di sekitar istana. Karena penasaran, ia pergi mencari suara itu. Burung kecil yang lucu, merdu sekali nyanyianmu. Seluruh penghuni kerajaan sangat terhibur karena kehadiran si Cempala Kuneng di istana. Suara kecil itu lebih kuat dari ribuan pasukan. Burung kecil itu membawa kedamaian. Ia adalah anugerah bagi kerajaan. Saya harus menjaganya dengan baik. Penasihat? Ya Raja, saya sudah merawat burung itu dengan baik. Bagus. Pastikan kecukupan pakan dan kesehatannya. Cempala, kenapa tiba-tiba langit berubah menjadi gelap? Badai besar akan tiba. Semua masuk ke dalam, carilah tempat perlindungan yang nyaman di istana ini.
Makanan dan minuman sudah terkumpul cukup banyak. Aku harus tetap di sini. Jika aku berhenti bernyanyi, ketakutan akan menang. Semua penghuni sudah masuk ke dalam, namun si burung kecil masih di luar. Kenapa burung itu tidak berlindung di dalam? Kenapa ia tidak mencari perlindungan? Burung sekecil itu, tapi hatinya sebesar langit. Burung itu bernyanyi untuk kita. Walaupun badai datang, ia tetap bernyanyi dengan berani. Dan akhirnya, badai pun berlalu. Kerajaan kembali damai. Cempala, kau selamat. Hari ini kau mengajarkan kami arti keberanian. Dengarkan, hai rakyatku, karena keberaniannya. Mulai hari ini, Cempala Kuneng bukan hanya penghuni taman, tapi sahabat kerajaan. Semenjak saat itu, kerajaan hidup damai dan sejahtera.